Үтө күннэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Любовь Васильева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Орто Халыма улууһугар уу таһыма түһэр. Ааспыт күн манна дэлби тэптэрии үлэтэ барбыта. Уус Алдаҥҥа элиитэ суортаах хортуоппуйу үүннэрэн киэҥ араҥаҕа тарҕатыахтара. Алексеевтар бааһынай хаһаайыстыбаларыттан материалга. Ырыа күнүгэр туһаайан Горнай улууһугар Бэрдьигэстээҕин барахсан ырыа бүлүөйдээх сылын бэлиэтээтилэр. Өрүстэргэ гидрологическай балаһыанньаны билиһиннэрдэххэ, Халыма өрүскэ харыы суох, уу таһыма 70 сантыметрынан түстэ. Өлүөнэ өрүскэ муус Кэбээйи оройуонунан устар, итиэннэ Эдьигээн оройуонугар муус кыралаан хамсаан эрэр. Манна икки күн устата муус кэлиитэ күтүллэр. Бүлүү өрүһэ толору кэриэтэ муустан босхолонно, ол эрээри уу таһыма нуорманы таһынан бэлиэтэнэр. Үөһэ Бүлүүтээҕи уот ситимин тэрилтэтэ улууска биир улаханнарга киирсэр. 82 үлэһиттээх, элбэх баараҕай анал тиэхиньикэлээх, туох баар нэһилиэнньэ олоҕугар улахан суолталаах үлэни күннэтэ ыытар. Бу сылга саас өрөмүөн үлэтэ 110-наах линияҕа барда, онно 14 П-образная опора уларыйда, 35-тээх линияҕа 34 уонна уоннаах линияҕа сүүрбэттэн тахса баҕана уларытылынна. Сайын үлэ салҕыы барыахтаах. Дэриэбинэ иһинээҕи бетон сваялаах баҕаналары уларытыыга 144 опора былааҥҥа турар. Үөһээ Бүлүү үрэһигэр уопсай сүүрбэккэ техника бар. Онно ол иһигэр спецтехникалар бааллар. Оннуттан кэлин эбиллииннэн инвест программанан биһиэхэ саҥа автовышка кэлбитэ. Бу дэриэбинэ иһигэр сылдьарга үрдээх табыгастаах, түргэн ырыылаах автовышка. Уонна биһиэхэ ол Ол өссө эбии МТЗ кэлбитэ, буровой, эмиэ дэриэбинэ иһирдүүлүүргэ сүрдээх оптимальнай. Уонна бу биһиги гусеничнай техникабытын ДТ-75 таһарбытыгар, бульдозердары таһарбытыгар трал кэлбитэ. Уонна ЦПП-ырдаах, бэйэтэ бэйэтигэр тиэнэр краннаах. Өрөмүөн үлэтэ барар кэмигэр биитэр саахал тахсан уот ситимэ араҕыстаҕына дизельнэй станция үлэтин саҕалыыр. Манна сэттэ киһи күнүстэри-түүннэри солбуһа үлэлииллэр. Былырыын бу подстанцияҕа трансформатордара саҥардыллан кыамтата күүһүрэн турар. Так, биир гуту номинальная мощная икки аҥаар мегаватт. Биһиэхэ икки турар, биэс мегаватт, биирбит буоллаҕына ремоҥҥа турар. Иккиннэн биһи манна холура этэ үс ыалы алта мегаватты иһин биэрэбит. Маннааҕы баһайының өттүгэр бэтэрээҥҥин тыаларга ыйабыт. Билигин барыта компьютер буолан турар. Урут холобура биһиги гутуу иһигэр постоянно олорон көрөр, хонтуруоллуур буоллахпытына билигин киирэ тахха көрөбүт. Уонна дьиэбит иһигэр компьютер турар. Онон дааннайын барытын онон көрөн олоробут. Ааспыт сайын ойуур баһаара уот баҕаналарын таарыйбыттааҕа, Харбала тиэрбэс сиригэр биэс опора умайбытын уларыппыттар, Тойоку линиятыгар 24 опора эчэйбитин уларытыыга үлэ бара турар. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Уус Алдан улууһун Хардыы сайылыгыттан харыс сири халбарыйбакка Степан Алексеев хортуоппуйу олордуунан дьарыктаммыта 33 сыл буолла. Степан Степанович уолунаан быйыл төһө иэннээх сиргэ хортуоппуйу олордуохтарай, сайылыкка устар бөлөхпүт сырытта. Степан Степанович Хардыы сайылыгы сүрэҕинэн-быарынан сөбүлээн, 1992 сылтан сайылык аатынан хаһаайыстыба тэринэн, биир куул хортуосканы илиинэн олордууттан үлэтин саҕалаабыта. Кини таһаарыылаах үлэтэ Сүрбэһис үйэ бастыҥ үлэтэ диэн кинигэҕэ үйэтитиллибит, кини кэнниттэн хаһаайыстыбаны уола утумнаабыт. Ол да буоллар Степан Алексеев күн бүгүҥҥэ диэри сайылыкка кыһыннары-сайыннары олорон, уолугар сүбэ-ама буолар, техниканы көрөр-истэр, үлэ үөһүгэр сылдьар. Быйыл буоллаҕына бу Тулинский ранний ыһыахпыт уонна Разаран ыһабыт. Оннук. Уникигаҕа Дараха диэн баһына ыһыахпыт. То мен мен хотуурсан дьарыктаммытым ыраатта. Урут ити илиинэн ыһар этибит. Бу маны основка аттыгар хайранлаҕаты үс гаҕас быппыт. Онтубут бу мен мандык Тулинский ранний ыһан турабыт. Онтубут аһары үүнэн гааттан 300 центнер кэлэн республикаҕа бастаабы кудубуппут. Степан Степанович уола Петр Степанович атаҕар турбут хаһаайыстыбаны утумдуоҕуттан ыла саҕалааччы фермер, семейнэй фермер курдук граннары кыайталаан, билигин техника өттүнэн хааччылыннылар. Онон аҕатын бай уопутугар тирэҕирэн, өссө саҥа кыайыылары, үрдэллэри дабайар кыахтаннылар. Быйылгы сылгыттан саҥа сортан урукку эппитин курдук рекорд олохтообут суордум кэлэ үрдээн үөрэ сылдьар Тулунскай ранний. Онтон быйыл быйылгы эмиэ ити эрэлэ улахан диэххэ сөп. Уонна Судааны инникитин бу хаһаайыстыба үлэлиир оннотон улаатар кыахтаах. Быйыл отон 120 гектар өссө бии бааһыналан оҥостон кэлэр сылларга ыһыытын иэнин кэҥэтиэхтээх. Онон Алексеевтар дьиэ кэргэн инникитин улуус элиитэ суортаах хортуоскатын аатырдыахтара диэн эрэллээхпит. Айаан Болокутин, Петр Гунов, Уус Алдан. Саха сиригэр 2900 оскуола оҕото сайыҥҥы кэмҥэ үлэнэн хааччыллыа. Бу туһунан нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинэ иһитиннэрдэ. Итинтэн бүөһүн оҕо таба иитэр хаһаайыстыбаҕа үлэлиэҕэ, тустаах үлэ нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун тэрийэр программа чэрчитинэн барар. Манна 24 мөлүйүөн солкуобайтан тахса үп тыырыллыбыт. Итини таһынан «Мое трудовое лето» диэн аахсыйа ыытыллара былааннанар. Бу тэрээһиҥҥэ оҕолор үлэ биэрээччилэри кытта көрсүөхтэрэ, профориентацияны ааһыахтара. Санатан эттэххэ, 18-тарын туола илик оҕолор үлэ биэрээччини кытта дуогабар түһэрсэллэрэ сокуонунан бобуллар. Онон сокуоннай саастарын ситэ илик оҕо үлэҕэ киириитэ Үлэ кодексын уопсай быраабылатынан оҥоһуллуохтаах. Саха Якутия даннайынан хүрбөтүө тыллаахха тохсунньу бастакы күнүгэр биэһин тоҕус тыһыынча оҕо баар 14-тэн 16 саастаатар кырылы. Онно биһи алта халай биэс эрэ бырыһыанын быйыл кыайан үлүөтэр кыахтаахпыт. Трудовой кодекс бу манна көрөр оҕолору куһаҕан условиялаах үлэҕэ олох ылыахтаахтар. Манна уураах баар. Ил Дархан Айсен Николаев Ярославскай атынан холбоһуктаах түмэл филиалыгар Чөркөөхтөөҕү историко-мемориальнай түмэлгэ Саха сирин народнай суруйааччыта, социалистическай үлэ дьоруойа Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон аатын иҥэрэр туһунан ыйаахха илии баттаата. Таатта улууһугар Чөркөөххө баар түмэл Суорун Омоллоон көҕүлээһининэн уонна уопсастыбаннай күүһүнэн 1977 сыллаахха тэриллибитэ. Аһаҕас халлаан анныгар турар түмэл комплексыгар сүҥкэн историческай суолталаах тутуулар бааллар, олортон биирдэстэринэн Сүрбэһис үйэ саҥатыгар олохтоох маастардар туппут Николаевскай таҥараларын дьиэтэ буолар. 530 метрэ ситииттэн кылга билэн, маннык дьоһун айымньыны Тааттатааҕы айылҕааны түмсүү кыһын устата айан таһаарда. Бу үйэлээх бэлэҕи истэнньэҥ эбээлэр Манчаары оонньуулара тэриллэр спорт саҥа уораҕайыгар бэлэх ууннулар. 14 сыллааҕыта 45 иистэнэр эбээттэн саҕаламмыт айылҕааналар бу күҥҥэ 35 биир эйгэлээх дьүөгэҕэ тиийэ кэҥээтилэр. Бу сыллар тухары иис бары ньыматын баһылаан кэлбит эбэлэр үйэлээх айыыга тутууга ылсан, төрүт иискэ олоҕуран күргүөмүнэн дьоһун үлэлэри айдылар. Быйылгы дьылга Таатта каартатын кыбытыктаах панноҕа түһэрэн, Тааттатааҕы лицейгэ бэлэхтээтилэр. Итиэннэ Улахан аас тэллэхтэрбит Хадаайы музейыгар Уонна Мандар-Уус музейыгар бэлэхтээппит ынах тириитинэн. Уонна ити улахан паннолары туохха биэртэлээтибит. Албан-Аат музейыгар эмиэ биэрбиппит суккунанан кыбытыылааҕа элбэх. Култуура үлэһиттэрэ Манчаары оонньууларын көрсө кылтан гобелен өрөргө тыл көтөҕөн, кылын, сиэлин булан биэрэн, айылҕааналар алтынньыттан бу улахан үлэҕэ ылсыбыттар. Айар куттаахтар Валерия Потапова, Петр Доргуев көмө-ньыма буолбуттар. Айылҕааналар, ситии хатааччылар, Манчаары оонньууларын 11 көрүҥүн өрөөччүлэр уонна айымньыны биир сомоҕо холбоон таһаарааччылар диэн үс бөлөҕүнэн ситимнээхтик үлэлээтилэр. Өр баҕайы толкуйдаан, уһун баҕайытык сүбэлэһэн, онтон аны быысапкатын ити хара спортсменнарбытын оҥорорбутугар эмиэ өр баҕайы бириэмэ барбыта. Онтон дьэ табыллар курдук буолбутугар нэдиэлэҕэ иккилиитэ кэлэммит сарсыардаттан эбиэттээх кэлэн олорон үлэлээммит бүтэрбиппит. Хаппырыыс уонна туох кирдээх үлэ. Наһаа кирдээх үлэ. Ол гынан баран ити бүтэн эрэрин көрдөххө үчүгэй буолсу. Бу көрсүһүү кэнниттэн лоп курдук биир ыйынан гобелены ситэрэн, элбэх киһи умсугуйа одуулуу илик айымньытын сүрэхтээн харах далыгар таһаардылар. 530 метрэ ситииттэн айыллыбыт 171 сантиметр уһуннаах, 89 сантиметр кэтиттээх үйэлээх айымньыны айылҕааналар Манчаары оонньууларын көрсө дьэндэйбит саҥа уураҕайга бэлэх ууналларын иһитиннэрдилэр. Уораҕайбытыгар киириигэ бэрт үчүгэй миэстэҕэ туруоруохпут. Уонна бу кыдьык бүгүн ытык кырдьаҕастарбыт эттилэр, алҕаатылар. Онно бу кыайыы сылыгар эрэ буолбакка, куруутун биһи таатталар, спортсменнарбыт кыайыылаах буоллуннар диэн ити эттилэр. Екатерина Бурнашова салайааччылаах айыы санаалаах айылҕааналар бар дьону өссө биир үйэлээх бэлэҕинэн өрө көтүтэ үөртүлэр, кыайыыларга кынаттыыр үтүө бэлэх буоллун диэн алгыс баһын сыалаатылар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Народнай суруйааччы Наталья Харлампьева тувин, татар, азербайджан, казах, англия тылларыгар тылбаастаммыт уран суруйууларын национальнай пуондаҕа бэлэхтээтэ. Бэлиэ түгэн кини айар үлэтин бүон сылыгар дьүөрэлэстэ. Ол курдук Наталья Харлампьева бастакы хоһооно 1975 сыллаахха бэчээттэниэҕиттэн сүүрбэттэн тахса кинигэни таһаартарда. Литературнай критиканы сайыннарда, народнай суруйааччы үлэтэ киэҥ өрүттээх Саха сирэ хаһыаты 22 сыл салайбыта, Далбар Хотун сурунаал бастакы редакторынан буолар. Саха поэзиятын, саха литературатын киэҥ ааҕааччыга түүр, түүр тыллаах омуктарга тиэрдэр туһугар оҥостон ити кинигэлэри таһаарбытым. Ону дьиҥинэн эттэххэ, ол мин үтүөм да буолбатах. Ол доҕордоһуу түмүгэ, доҕордоһуу историята диэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ, мин кинигэбин таһаарбыт уонна тылбаастаабыт дьоннор бука бары мин табаарыстарым, литератураҕа бодоруспут дьонум, бэйэлэрэ поэттар, инньэ гынан ити мин кинигэлэрим күн сирин көрбүттэрэ. Бэрдьигэстээх барахсан ырыа суруллубута 55 сыла буолла. Горнай олохтоохторо Маатта үрэх кырдалыгар Саха сирин үрдүнэн бэлиэтэнэр ырыа күнүнэн уонна уостан түспэт норуот таптыыр Бэрдьигэстээх барахсан ырыа айыллыбыта үбүлүөйдээх сылын үөрүүлээх тэрээһининэн көрүстүлэр. Бэрдьигэстээх барахсан ырыа тылларын суруйааччы, поэт Марк Тимофеев матыыбын Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, самодеятельнай композитор Данил Санников 1970 сыллаахха суруйан, күн бүгүнүгэр диэри үөрүүлээх тэрээһиннэргэ, бырааһынньыктарга дьон-сэргэ уостан түһэрбэккэ ыллыы сылдьыбыттара быйыл номнуо 55 сыла буолла. Бу быйыл эмиэ Бэрдьигэстээх Сандаара диэн саҥа ырыа суруйбутум. Онтуга билин оҥоһууга сылдьар сотору истиэхпит. Онон Бадьыыстаан туһунан үс ыралаахпын, улууһум туһунан үс ыралаахпын. Онон барыларын мин хөп буолуба ылланаллар, дьон сарга өбүлүүллэр. Онон бэйэм да үөрэ сылдьабын. Дьонум мин ырыабын тойукпун сөбүлүүр эбиттэн аһа. Бу ырыаҕанаан сквер оҥоруохха диэн этии 2014 сыллаахха киирэн оҥоһуллан, баччааҥҥа дылы Бэрдьигэстээххэ саамай кыра көстүүлээх миэстэлэртэн биирдэстэрэ буолар. Онуттан сүрүн ис хоһооно диэн биһиги бу манан бу ырыаннан уоннаттан бу маннык оҥоһугунан биһиги хас биирдии Бэрдьигэстээх олохтооҕо бэйэбит сэлиэнньэбит тупсарыгар, сайдарыгар, кини ыраас буоларыгар биһиги бары хас биирдиибит онно кыттыгастаах буоларыгар туһуламмыта. Тэрээһиҥҥэ Бэрдьигэстээх оскуолаларын оҕолоро эҕэрдэ ырыаларын анаатылар, ансаамбыллар кэрэ музыканан дьону сэргэхситтилэр. Түмүгэр кыттыыны ылбыт олохтоохтор күргүөмүнэн бары бииргэ Бэрдьигэстээх барахсан ырыаны ыллаан дьон-сэргэ сүргэтэ көтөҕүлүннэ. Бу күн музыканан, үөрүүнэн уонна түмсүү тыынынан ыытыллан, кыттааччылар хас биирдиилэрин өйүгэр хаалыаҕа. Россия Сивцева, Иван Слепцов, Горнай. Сонуммут итинник эфиргэ көрсүөххэ диэри.